No, bol som požiadaný, aby som povedal nejakú jednu vetu k tomu, čo sa tu dnes deje. Ja som sa rozhodol, že poviem Pythagorovú vetu. Tu pozná v podstate každý. Jeden problém ešte vám musím vysvetliť, že v tejto pesničke, ktorú práve teraz nakrúcame, ku ktorej nakrúcame klip, sa spieva len čiastočne po slovensky, lebo tam sa čiastočne ešte vyskytuje aj dialekt z východného Slovenska. Práve preto sa tá pesnička volá Tane. Ale Tane môže mať niekoľko významov. Napríklad v tomto klipe Kristýna používa Tane, no už je to tu, vo význame. Vo význame Tane, akože nie, že nie, no tá za polšarísky, že zapomni, ako, no zabudni na to, no akurát, hej, no akurát, pamätaj, akurát, te, no už len ty si ten pravý, hej, ako v tomto význame. Kristýna a vlastně Marián mě oslovili někdy v lednu tohohle roku, teď máme červen, dlouho jsme to plánovali celý, co říct, no myslím si, že to je velký klip, který má málo obdob v Československu, nebo v Čechách, nebo na Slovensku. Na Kristýně se mi líbí její přístup, dává do toho všechno, hodně energie, hodně přínosů. Je to takový sluníčko, který všechno zvládne a myslím si, že vypadá ve všem naprosto perfektně a myslím si, že nám ta spolupráce určitě dobře vyšla, teda aspoň za mě. Vy si v takovém úzkém závěru to nevíš? Ježíš, tady to nejde tam něco. Klip celý vlastně je poměrně dost komplikovaný, máme tady jezdící plochy, máme tady čtyři dekorace, které jsou vlastně celý vystavený v modrém ateliéru, které jsou náznakový kombinování 3D a 2D ploch, takže celý to vlastně bylo poměrně dost složitý. A playback? Tu sa dejú dnes také veci od rána, že nepochopíte. Už som bol úchyl vo vlaku, už som bol čašník, úchyl samozrejme, a teraz je úchyl číslo 3, sobášny podvodník. Predstavte si, že ja dotiahnem Kristýnu k oltáru. Chápete? Ty už prestaň! Nealkoholické pivo je prvý krok k nafukovacej žene. S tým veľmi opatrne. Veľmi opatrne. Je to jedno. Ja žijem s kajakom. Ale asi co bylo ze všeho nejnáročnější, bylo skoordinovat, aby koza Líza přišla a kamarádila se s Miky. No. Nebylo jednoduché, ale myslím si, že se nám to povedlo a že všechno dopadlo skvěle. Woo!
Máme to! Ja sa strašne teším, že je súčasťou videoklipu, pretože bez teba by to nebolo ono. Tane, ozýva sa Východ a pozdravujeme všetkých. Celé Slovensko, Česko, aj Slovensko. Aj Poľsko, aj Rakúsko, teda aj Maďarsko. Nerad platím dane. Tane. Som bol dnes na malej stráne. Tane. Mám dobré vychovanie. Tane.